Alhamdulillah Rabbil Alamin wa binasta'in ala umri dunya din. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Nabiyina Rasulina Muhammad al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Raditu billahi rabba bil islami dina wa Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. InsyaAllah kita akan teruskan siri pengajian kita Balaghatul Quran. Dan kita masih bicara tentang asrarul hadfi wa dzikri. Kita masih bicara tentang asrarul hadfi wa dzikri yang masih berkaitan dengan ilmu ma'ani, masih berkaitan dengan ilmu ma'ani tentang al-hadfu wa dzikru, menyebutkan al-dzikru, penyebutan al-hadfu sama ada menyebut huruf ataupun menghazafkannya. Dan yang dibicarakan yakni tentang asrar, rahasianya. Dan selama ini kita telah pelajari tentang asraru hadfil ya'i, asraru hadfil ya', rahasia dihadafkannya huruf ya. Sama ada huruf ya asliyah yang ada pada fi'il, yang ada pada fi'il, sebagaimana selama ini yang dipelajari dalam siri-siri yang lepas, seperti mana dalam kalimah nabghi, yunadi, tughni dan lain sebagainya, nunji dan seterusnya, ataupun menghadafkan ya isim dhamir mutakallim, isim dhamir muttasil, yakni ya mutakallim. Itu sebelumnya, seperti mana fattaquni wa'buduni lakum dinukum waliyadini. Kenapa ya tersebut dibuang? Sebenarnya baru dua itu sahaja yang kita pelajari dalam asrarul hadfi wa dzikri, yakni berkaitan dengan huruf ya, sama ada ya sebagai isim dhamir muttasil, yakni ya mutakallim, ataupun ya asliyah, ya asliyah, ya asli yang ada pada lamul fi'li, yakni huruf yang ketiga daripada fi'il, tughni, nadi, tunji, dan seterusnya. Sekarang yang kita hendak pelajari yakni hadful ya, huruf ya juga yang dibuang, yang dihadafkan huruf ya, tapi huruf ya yang ada dalam isim al-asma. Hadful ya, asraru hadfil ya al-asliyah fil asma'i, rahasia dihadafkannya huruf ya asli yang ada pada kalimat isim, bukan pada kalimat fi'il.
Artinya isim tersebut sebetulnya asalnya ada ya, tapi ya-nya dihazaf tanpa alasan nahwu, tanpa alasan sorof. Dari sudut nahwu tidak ada alasan, tidak ada sebab kenapa dibuang. Dari sudut sorof juga tidak ada alasan kenapa ia dihazaf. Tapi tentu ia punya alasan dari sudut balaghah. Bila bicara dari sudut nahwu atau sorof, kaitannya dengan bahasa, tata bahasa, nahwu, qawaidul lughah arabiyah, tata bahasa, berkaitan dengan ilmu gramatika. Tapi bila bicara dari sudut balaghah, ini kaitannya dengan keindahan bahasanya dan lebih kepada makna. Sebab itu untuk memahami makna Al-Quran dengan lebih tepat, dalam usaha kita ingin mendapatkan makna yang lebih dalam dan lebih banyak daripada satu ayat, menguasai sedikit sebanyak tentang asrarul hadfi ini amat-amat mustahak. Amat-amat mustahak. Jadi kita akan pelajari rahsia dibuangnya, dihadzafnya huruf ya asli dalam isim, dalam kalimat isim, noun, kata nama, bukan dalam kata perbuatan, kata kerja, bukan pada verb atau fi'il. Kaidahnya lebih kurang sama dengan kaidah yang selama ini kita pelajari, bahawa hadful ya atau hadful harfi bermakna apa kaidahnya? Hadful harfi bermakna ad-dawam wal istimrar, sementara itsbat atau zikrul harfi bermakna at-tahawul at-tahawul atau intiha atau inqita. Tahawul itu berubah, intiha itu berakhir, inqita itu terputus. Ada hadnya, ada masa tamatnya, tempoh tamatnya ada. Ada batas akhirnya, intiha. Itu bila sesuatu huruf dizikrunkan. Sementara bila dihazaf membawa makna ad-dawam, berterusan, istimrar, berterusan, daimah, dawam tu daimah lah, terus menerus. Mari kita lihat yang pertama, contoh pertama, yakni kalimah al-muta'ali. Al-muta'ali. Kalimah ini asalnya ada ya, yakni al-muta'ali asalnya, daripada fi'il madhi. Rutwatnya apa rutwatnya ni? 3 huruf saja. Cari dalam kamus 3 huruf saja. Cepat sikit, lenguh saya. Cepat sikit, lenguh ni. Ala ya'lu
ala ya'lu. Kemudian ikut wazan tafa'ala yatafa'alu menjadi ta'ala. Kita selalu kata Allahu subhanahu wa ta'ala. Mudhari' ta'ala ya ta'ala. Fi'il, isim fa'ilnya al muta'ali. Ini asalnya ala ya'lu. Root wordnya dalam kamus. Ala ya'lu uluun, maknanya tinggi. Al-ali itu maknanya yang tinggi. Ala ya'lu uluun, uluwan kabira. Ay al-ali, al-ali yang tinggi. Ta'ala maknanya maha tinggi kerana hurufnya bertambah. Kalau ala maknanya tinggi, ta'ala yang tinggi banyak. Yang banyak tinggi sebab hurufnya bertambah. Sehingga muta'ali, Allah al-muta'ali, Allah yang maha tinggi. Al-muta'ali asalnya ada ya tu. Ta'ala ya ta'ala kan ada hurufnya tu. Allah subhanahu wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala, ta'ala itu root wordnya ala tu. Ala ya'lu, tinggi. Tanpa alasan nahwu, tanpa alasan sorof, tiba-tiba ya dalam al-muta'ali dibuang. Kan pelik. Tanya nahwu, saya kata tak, saya tak suruh buang. Tanya sorof, saya pun tak tahu. Rupanya ini kerja balaghah. Dan balaghah boleh menjelaskan, wahai balaghah, kenapa engkau buang? Ya, karena ada sesuatu yang aku nak sampaikan pada kamu yang tidak boleh aku sampaikan melalui perkataan, tapi aku boleh sampaikan dengan hadful harfi. Lihat firman Allah subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quran surah Ar-Ra'du ayat 9. Ar-Ra'du ayat 9. Tadi saya katakan dengan sedikit memahami ilmu balaghah seperti ini berkaitan dengan ilmu ma'ani, babul hadfi wa dzikri, kita akan relatif lebih tepat memahami sesuatu ayat di dalam Al-Quran. Sehingga pemahaman kita terhadap satu ayat tidak hanya bergantung sepenuhnya kepada terjemahan Melayunya atau terjemahan bahasa asingnya. Tidak, sama sekali tidak. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam surah Ar-Ra'du ayat 9. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alimul ghaibi wasyahadati al-kabiru al-muta'ali. Asalnya Allah itu ialah alimul ghaibi wasyahadati. Allah itu ialah yang maha mengetahui yang gaib dan yang nyata. Sifat kedua, Allah itu al-kabiru, yang maha besar. Sifat Allah yang ketiga dalam ayat ini al-muta'ali, yang maha tinggi. Ala ya'lu tu. Tengok, ya-nya dibuang. Asalnya ada ya, ya, dibagi tanda ya cik saja, ya yang ya pakai dot gitu je lah. Sebab memang dihadzaf. Bukan tidak ada, dihadzafkan. Apa agak-agak alasan atau apa agak yang tidak disampaikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam firman-Nya ini melalui kalimat al-muta'ali dengan dibuangnya huruf ya dalam kalimatnya ini, kalimat ini. Apa agak-agak? Berdasarkan kaidah yang kita pelajari. Apa makna istimrar dalam ayat ini?
Berterusan. Ya, apa maknanya? Itu terjemahan. Apa gunanya? Bukan apa maknanya. Sifat Allah itu tidak berubah. Sifat Allah. Dibuangnya huruf ya dalam kalimah al-muta'ali memberi maksud, memberi makna Bahawa sifat Allah itu tak bahawa berterusan. sifatu uluwillahi ta'ala, sifat uluwi. Ulu maknanya tinggi, sifat ketingginya Allah, ketinggian Allah ini merupakan sifatun daimatun la tahulu anha la tataghayyaru. Memberi maksud bahawa sifat Allah al-muta'ali, sifat yang daimah, la tahul wa la tataghayyar, sifat yang kekal, sifat yang berterusan, tidak berubah-ubah. Semua manusia memujinya. Sifat ketinggian Allah tidak akan bertambah. Semua manusia menentang, membangkangnya. Sifat muta'ali Allah tidak berkurangan. Ia daimah la tataghayyar, tidak berubah. Disekutukanlah, disirikkannya lah, dikufurinya lah Allah subhanahu wa ta'ala, walaupun tidak ada satu perintahnya dipatuhi oleh hambanya, tidak ada satu larangan pun yang ditinggalkan oleh makhluknya. Sifat Allah tidak berkurang, tidak berkurang. Ini bermakna seseorang tidak harus merasa berjaya telah merugikan Allah bila menentangnya. Dan seseorang tidak boleh merasa telah menguntungkan Allah bila memujinya. Ya Allah, Engkau sepatutnya merasa bertuah punya hamba seperti hambamu ini. Baik tu hambamu ini. Kau hendaklah merasa bertuah, ya Allah. Yang lain pula, kalau engkau tak kabulkan juga, aku tak ingin lagi panggil namamu. Biar tahu engkau, subhanallah. Seluruh makhluknya menentang Allah tidak berkurang sifat kemuliaannya. Semua makhluk memujinya, tidak akan bertambah. Sebab itu memberi maksud, jangan ada di antara kita yang merasakan bahawa Allah beruntung dengan perbuatan baik kita. Jangan ada, yang malah ada di antara kita yang merasakan berjaya merugikan Allah. Biar tahu. Ini adalah pemahaman yang salah. Ia adalah bertentangan dengan akidah tauhid yang sebenar-benarnya. Sebab itu Allah buang. Dalam firman-Nya Allah buang, Allah hazafkan huruf ya dalam kalimah al-muta'ali. Al-muta'ali daim, kaidahnya sama. Membacanya macam mana ni? Kalau waqaf ni Ustazah Halimah macam mana? Alimul ghaibi wasyahadatil kabirul muta'ali ke muta'al? Oh, muta'al aja. Wasyahadatil kabirul muta'al. Muta'al ni. Subhanallah, ya. Tu, tapi kena faham bahawa
kalimat ni asalnya ada ya. Kalau kita tak tahu bahawa asalnya ada ya, ya susahlah nak berani ini. Mana ada ya? Tak ada ya pun memang tak ada ya. Ada, asalnya muta'ali. Sebab huruf asalnya tadi dikatakan ala ya'lu, ta'ala ya ta'ala al-muta'ali. Baik, yang kedua, contoh kedua, tu faedahnya. Jadi memberi pengertian itu dari segi akidah. Jangan ada di antara kita yang merasakan Allah beruntung dengan amal solehnya. Jangan ada di antara kita merasa telah berjaya merugikan Allah. Merugikan Allah. Quran tidak seorang pun kata tidak seorang pun mempelajari Al-Quran, Al-Quran tetap mulia. Kesalahannya, kebenarannya tidak berkurang. Semua manusia mempelajari Al-Quran, mengamalkan Al-Quran, nilai kebenarannya tidak bertambah. Sebab dia firman Allah. Allah tidak rugi, Al-Quran tidak akan kurang nilai kebenarannya walaupun semua orang menolaknya. Berbeza dengan buku yang dikarang oleh kita. Buku yang diterbitkan dikarang oleh seseorang, bila ramai orang membacanya, si pengarangnya naik daun lah, berpeluh-peluh lah. Kalau buku karangannya jadi bestseller. Tapi kalau buku yang dikarangnya tak ada orang yang membelinya, tak ada orang yang membacanya, bahkan ramai yang mengutuknya, mengkritiknya, habislah si penulisnya. Ini kerana yang menulis buku tadi ada kepentingan. Sedangkan Allah menurut Al-Quran tidak ada kepentingan sama sekali. Diturunkannya Al-Quran dengan sifatnya yang serba mulia, serba sempurna ini untuk manfaat hambanya, bukan untuk kepentingan zatnya. Itulah Allah subhanahu wa ta'ala yang maha berdiri sendiri, yang maha berdiri sendiri, yang tidak boleh dipengaruhi, tidak memberi apa-apa ithar perbuatan makhluk kepadanya. Pengaruh, kesan, pengaruh atau kesan. Sehingga kita tidak boleh beri cadangan pada Allah, sebab ilmu Allah maha luas. Bila berdoa jangan bagi cadangan pada Allah. Jangan menyuruh Allah, jangan memaksa, jangan memerintah. Yang ada rayu-rayu dan rayu, memohon dan memohon, merintih dan merintih. Bahkan bagi cadangan pun tak boleh. Ya Allah, ya Tuhanku, apa yang hamba-Mu ni baik tau. Menurut kajian hamba-Mu selama 1 tahun, baik. Tidak ada alasan bagimu untuk tidak mengkabulkannya. Kurang asam punya hamba ni. Salah. Dia fikir siapa dia? Hubungan dia dengan Allah, dia ingat mungkin hubungan pekerja dengan majikan gamanya. Hubungan kita ni adalah hubungan hamba yang lemah dengan Tuhan yang maha perkasa, bukan hubungan pekerja dengan majikan. Jadi tidak boleh ada arahan dari kita, tak boleh ada paksaan daripada kita, ugutan jauh sekali lah. Itu al-muta'ali. Yang kedua kita lihat kalimah ad-da'i, yang asalnya ada ya, yakni ad-da'i asalnya. Ad-da'i 3 hurufnya, da'a, yad'u, doa. 3 hurufnya, da'a, dal, ain, alif. Yad'u, du'aun atau dakwah. Da'a yad'u, memanggil, menyeru, meminta, memohon. Doa, masdar dia doa atau dakwah. Orangnya yakni ad-da'i, yang memanggil, yang menyeru, yang memohon, yang berdoa. Ada ya tu. Tetapi dalam Al-Quran, ya itu ya yang sepatutnya ada itu dihazafkan. Dihazafkan. Mari kita lihat contohnya. Yang pertama, lihat dalam surah Al-Baqarah
ayat yang ke 186. 186. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat itu, macam mana bunyinya? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idza, dan apabila sa'alaka, bertanya kepadamu wahai Muhammad, ibadi, hamba-hambaku, anni, tentang aku, jawablah, fa inni, maka sunya aku, kata Allah, qarib, sangat hampir, dekat. Tapi tah macam mana bila kita berdoa terasa Allah tu jauh sehingga kita terpaksa melihat ke atas langit jauh sekali. Oh, jauh, tapi Allah kata aku ni dekat. Entahlah, saya pun tak faham kadang-kadang. Dan dongak ke atas langit lepas tu jauhnya Allahumma ya Allah. Wah, Allah tu dekat, hampir. Jadi sama ada kita buat tu betul atau tidak, atau jangan-jangan tak betul tapi sudah terlanjur diterima sebagai betul. Sebab kan biasanya dongak ke atas kan, tinggi, begitu memandang jauh hingga pejam mata. Hujung alam yang keberapa? Wahai Allah kata, aku ni dekat, sangat hampir denganmu. Qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku akan sentiasa memperkenankan, mengkabulkan doa, permohonan orang yang berdoa apabila ia berdoa kepada aku. Falyastajibu li, maka perkenankan, maka hendaklah mereka memperkenankan bagiku, wal yu'minu bi, dan mereka hendaklah beriman kepadaku, la'allahum, supaya mereka yarshudun, mereka sentiasa mendapat bimbingan, berada di atas jalan yang benar. Kalimat ad-da'i, ujibu da'watad da'i. Ad-da'i kan tidak ada ayatnya ya. Ad-da'i sepatutnya ujibu da'watad da'i. Sebab itulah da'i. Saya ingin bertanya tapi jawapannya jamaah cari sendiri dalam pelajaran yang lalu. Dalam ayat ini tengok, wa idza sa'alaka ibadi, ya ada kan? Ya ada. Kemudian yang belakang, ujibu da'watad da'i idza da'ani, ya-nya tak ada kan? Ini telah kita pelajari. Kenapa ibadi di situ ya-nya ada? Kenapa da'ani yang sebenarnya ada ya tapi ya-nya dibuang? Di situ ada zikru, di situ ada. Dan keduanya telah kita pelajari pada siri yang lalu. Ingat, pelajaran ini yakni one way. Tidak ada U-turn, tidak ada roundabout. U-turn tak ada. Sebab kita berjalan menuju Allah one way. Tak ada U-turn tak ada. Lambat. Jadi kena ingat, kenapa dalam ibadi ada ya? Ibadi, kenapa ya-nya ada dibuang? Sementara dalam ayat yang lain ada yang ibadi ya-nya dibuang. Lepas itu idza da'ani, kan? Apabila dia memanggil atau menyeru aku, ya tu ada tu, tapi ya-nya dibuang juga dalam da'ani. Ini pun sudah berlalu. Ini ya, kita play seperti mana, lakum dinukum waliyadini fattaquni. Itu kayak sama di sana tu. Yani ya mutakallim.
Ya isim dhamir muttasil. Sama dengan ibadi itu. Itu telah berlalu. Yang kita sedang pelajari ni ya asliyah, ya huruf, bukan ya isim. Ya huruf, bukan ya isim. Yakni ujibu da'watat da'i. Asalnya ada ya, jadi ad-da'i asalnya. Ad-da'i, ujibu da'watat da'i. Kenapa hak air dibuang dalam ayat ni? Ini yang sedang kita pelajari. Yang sudah cari jawapannya sebelumnya. Ingat, tak ada U-turn. Sehala. Apa sebabnya? Kaidahnya sama. Kenapa dibuang huruf ya dalam ad-da'i? Dibuang huruf ya dalam ad-da'i dalam tempat ini kerana nampak agamanya. Jibu da'wat ad-da'i idza da'ani. Inilah berita baik, inilah tabsyir, inilah khabar gembira. Allah Subhanahu wa taala memberi khabar gembira pada kita melalui ayat ini. Khasnya bagi mereka yang ingin memohon, meminta, berdoa, merayu pada Allah. Karena Allah Subhanahu wa taala berjanji ujibu da'watad da'i. Aku akan memperkenankan doa orang yang berdoa. Ya-nya dibuang, yakni listimali istijabati kulli da'in. Bahwa Allah Subhanahu wa taala berjanji akan mengkabulkan doa setiap orang yang berdoa. Tidak terhad kepada orangnya, tidak had kepada masanya, tidak tertentu kepada tempatnya. Tak semestinya laki atau perempuan, pandai atau tak pandai, alim atau kurang alim, banyak amal soleh ataupun banyak dosa. Asal orang itu benar-benar memohon pada Allah dengan tadarruk, pasti didengarnya. Tak semestinya orang yang alim, yang faqih, Khawlah binti Tha'labah, seorang perempuan tua miskin di Madinah, merintih pada Allah, didengar oleh Allah, turun ayat daripada langit, daripada Sidratul Muntaha, membela kisnya dalam surah Al-Mumtahinah. Dalam surah Al-Mujadilah di sana disebutkan. Itu nak tunjuk bahawa Allah Subhanahu wa taala tidak pilih kasih. Siapa yang datang merayunya, semuanya, mencakupi semuanya. Jadi tidak harus merasa kurang layak setiap kali kita berdoa. Malu nak berdoa, malulah, tolonglah mintakan pada Allah. Seganlah. Seganlah. Allah kata, marilah, mari jumpa aku, kata Allah. Ziarahi rumahku. Maknanya suruh pergi haji lah tu, suruh pergi umrah lah tu. Ada orang yang dah wajib pergi, cukup syarat rukunnya, semua tempat di planet bumi telah dikunjunginya. Macam mana Kaabah malah tak pernah. Alasannya kadang-kadang mengada. Alasannya mengada-ngada alasannya. Alasannya ialah saya masih banyak dosa, katanya. Justru ketika anda merasa banyak dosa itu, segera jumpa Allah. Justru ketika seseorang merasa banyak dosa, segera jumpa Allah. Karena itu modal yang paling baik untuk mendapat pengampunan. Modal terbaik sekali untuk segera mendapat pengampunan ketika seseorang merasa berdosa dan bersalah, mengakui segala kesilapannya, mengakui segala kekurangannya, mengakui segala keterlanjurannya, kecuaiannya, dan macam-macam lagi. Itu yang paling baik, bukan malah peganlah, ni masih banyak dosa. Sebab bila banyak dosa, kang pergi haji bingung. Nabi di sana Kaabah tak terima, jadi bingung. Bingung. Itu yang kita takut tu.
Bila nak masuk masjid tak tahu pintu mana, bila dah berjaya masuk tak tahu pintu mana keluar. Itu yang kita takut tu. Kawan cerita kerana masih banyak dosa, sampai sana tak nampak Kaabah. Berapa lama di sana? Ada 20 hari tak nampak langsung. Di mana dia sembahyang? Di lobi hotel. Patutlah sembahyang di lobi hotel, mana pernah nampak Kaabah. Macam mana begitu buruk sekali prasangkanya pada Allah Subhanahu Wa Taala? Kenapa tidak ada husnudzon kepada Allah? Sedangkan jika ada orang lah datang ke rumah kita menjadi tetamu kita, itu pun kita akan raikan. Dan kita tidak mau nanti memberikan kesan pertama, first impression pada tetamu yang kita ni orang tak baik kan. Pasti kita akan buat sebaik-baiknya, seramah-ramahnya. Datang aja, belum datang aja air sejuk dah ada dah. Belum minta dah ada dah. Karena kita akan raikan. Itu baru kita sesama kita. Sebagai tuan rumah pasti tidak akan mengecewakan tetamunya. Ini kan pula tuan rumahnya Allah. Takkan nak mengecewakan, menyakiti, menyengsarakan hambanya yang dipanggil-panggil. Jadi orang yang fikir nanti sana bingung, nanti ni, itu dah awal-awal dah suudzon pada Allah. Katanya masih merasa berdosa, malah tambah dosa. Malah tambah dosa. Kan Allah kata ujibu da'watad da'i. Anda dosa sedikit, Anda dosa banyak, Anda banyak ilmu, Anda kurang ilmu, Anda jahil, Anda sesat, Anda lelaki, Anda perempuan, Anda baru masuk Islam, Anda siapapun Anda. Mai. Sarannya Anda bertadarruk. Da'i. Di situ ada kalimat idza da'ani, bila ia memanggil aku, syaratnya falyastajibuli. Dia mesti memperkenankan, mengikuti. Allah suruh duduk, duduk. Allah suruh berdiri, berdiri. Allah suruh berjalan, jalan. Itu nama istijabah. Apa saja yang Allah suruh dibuatnya, apa saja Allah tegah ditinggalkannya. Bila seseorang berusaha ke arah itu, kemudian merayu, tadarruk pada Allah, doanya dikabulkan. Sudai, ya dibuang situ, lishtimalil istijabah. Ia mencakupi kemustajaban doa itu, merangkumi, mencakupi seluruh setiap orang yang berdoa. La taqfu inda da'in bi'ainihi. Tidak terhad kepada pribadi, saksiyah seseorang itu. Orang inilah yang doanya, yang kamu tengok muka pun memang tak dikabulkan lah. Tak ada. Bukan orang tertentu saja, siapa saja. Tidak kenal waktu, tidak kenal tempat. Kalaupun ada waktu mustajabah, ada tempat yang ada nilai mustajabah, ianya hanya pembantu, bukan penentu. Multazam, raudah, itu tempat yang mustajabah, tapi ianya sebagai pembantu, bukan penentu. Sepertiga malam yang terakhir, itu hanya pembantu, bukan penentu. Lailatul Qadar itu pembantu, bukan penentu. Maknanya membantu kita, doa kita segera dikabulkan, bukan penentu. Jangan fikir asal doa di multazam semuanya makbul. Tak ada pun. Lepas doa 6 jam situ, keluar sama je perangai dia. Kasihan kalau multazam sebagai syarat dikabulkannya doa. Orang yang tidak ada peluang pergi ke sana. Kasihan sungguh. Jadi ia hanya membantu ya. Kalau syaratnya dipenuhi, kemudian doa pula di tempat yang ada nilai mustajabah, pada masa yang mustajabah, ya diharapkan akan lebih segera, lebih cepat dikabulkan. Walaupun kemakbulannya boleh jadi ijabah atau istijabah. Di sini apa ni ya? Janji Allah ni apa ni ya? Ijabah ke istijabah dalam ayat ini? Bila dia berdoa pada aku akan ijabah atau istijabah dalam ayat ini? Dalam ayat ini, bukan ayat lain. Allah berjanji bila hambaku berdoa pada aku lah, sarannya memohon pada aku akan ijabah doanya atau akan istijabah dalam ayat ini. Ayat ini
Tak panjang pun ayat takkan tak nampak. Ingat, kena nampak. Kena nampak. Kalau tak nampak, ya. Saya tak cakap, saya tak kata. Saya kata pendek umur, saya tak kata. Ijabah kan ujibu dakwatad da'i. Ijabah. Baik, ada dua teman sekalian. Di situ ujibu. Ujibu ni ijabah lah. Ada kalanya astajibu. Astajibu. Astajibu maknanya istijabah. Astajibu. Ini sama-sama akulah, sama-sama ana. Jadi doa yang dikabulkan oleh Allah ni, doa yang dikabulkan oleh Allah, istilah Al-Quran ada dua. Ada kalanya doa yang dikabulkan tu namanya Allah ijabah. Allah ijabah, Allah kabulkan. Ada kalanya Allah istijabah. Istijabah. Yang ijabah dalam ayat ni umpamanya, ujibu da'watad da'i. Ujibu, aku akan bagi dia ijabah. Ijabah tu kemakbulan doa lah. Dikabulkan, dijawab, diperkenankan doa itu. Kadang-kadang Allah gunakan kalimah istijabah. Lihat umpamanya yang kalimat istijabah Allah nyatakan di dalam ayat lain, yakni dalam surah Ghafir surah 40. Ini berita yang baik. Saya katakan dibuangnya tadi merakui siapa. Jadi tidak boleh ada siapa di antara kita yang merasa tak layak berdoa. Ini bukan BRIM, bukan. BRIM ada yang layak, ada yang tak layak dapat. Ni semua tidak layak ni BRIM. Macam mana layak? Semua pakai kita brum. Kereta pun brum takkan nak minta BRIM. Brum tu kereta mahal. Jadi kalau BRIM adalah ini layak, ini tak layak, ini bab doa pada Allah semuanya layak dikabulkan. Allah tidak pilih kasih, asal memenuhi syarat aja. Sebab itu saya tadi, jangan ada di antara kita merasa tak layak, merasa malu, merasa nanti tidak boleh. Jangan suudzon pada Allah. Di awal-awal lagi sudah suudzon pada Allah. Tidak. Bahasa kita, Allah membuka pintu rumahnya luas-luas. Bahasa kita lah Allah sentiasa open house setiap saat. Dan menjemput siapa yang mahu datang. Baik, yang istijabah lihat dalam surah Ghafir 40-60. 40-60. Di situ ayatnya berbunyi, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Dan telah berkata Tuhanmu, ud'uni, mintalah kamu kepada aku, berdoalah kamu kepada aku, menyerulah kamu, mohonlah kamu padaku. Astajib, pasti. Ini jawab talab. Astajib di majzum, sebab itu ya-nya tak ada. Kalau marfu' ayatnya ada, astajibu. Kalau marfu' astajibu, karena madu astajib lakum, bagi kamu. Tengok, di sini Allah gunakan astajib, istijabah. Astajib tu istijabah, kemakbulan doa juga. Yang tadi ujibu. Ujibu tu ijabah. Maknanya permohonan hamba kepada Allah Subhanahu wa taala boleh jadi kadang-kadang ya Allah akan kabulkan. Hanya saja ada yang Allah kabulkan doanya itu dengan istilah ijabah, ada yang Allah kabulkan doanya dengan istilah istijabah. Terjemahnya sama ke serupa dalam itu?
Terjemah sama serupa. Macam mana di situ? Ud'uni astajib lakum. Berdoalah kamu padaku, astajib lakum. Aku akan niscaya aku perkenankan doamu. Yang surah Baqarah, ujibu da'watad da'i idza da'ani. Macam mana? Yang di luar sana apa kata? Luar sana. Oh, orang luar apa? Luar. Luar tu luar lah, dengar kopi kau lain kopi lain. Kopi tu luar, ini luar. Ha? Ujibu da'watad da'i, aku kabulkan. Apa Prof kabulkan dengan perkenan biasanya? Macam serupa ya. Kabulkan, aku perkenankan. Yang tadi aku kabulkan. Ada beza apa? Saya tidak tahu, boleh tanya profesor sendiri apa beza perkenan dan kabul. Tapi saya tahu beza antara astajib, istijabah dan ijabah. Inilah indahnya bahasa Al-Quran. Istijabah, ijabah, ujibu dalam surah Al-Baqarah tadi, Allah kabulkan doa itu. Kita berdoa, Allah kabulkan. Kita minta, Allah berikan. Kita memohon, Allah bagi. Tetapi apa yang Allah berikan kepada kita tidak semestinya sama dengan kita minta. Bila kemakbulan doa, bila yang Allah berikan pada yang meminta tadi tak semestinya sama dengan permintaan, maka kemakbulan doa seperti itu disebut ijabah. Ijabah. Kita umpamanya sakit, ingin sembuh, minta sembuh, minta sihat, minta sembuh, minta sihat, tak bagi juga sihat dan sembuh. Tapi Allah bagi pula yang lain. Perniagaannya, kedai dia untung banyak. Selama ini rugi. Selama ini rugi. Minta supaya umpamanya anaknya berjaya masuk universiti, anaknya masuk universiti, masuk ni. Tak juga dia dapat. Kan? Seolah-olah doa kita ditolak. Tidak. Rupanya Allah bagi yang lain. Yang lain yang kita tak minta. Dan kenapa Allah bagi yang lain? Ya, kerana Allah sayang pada kita. Allah tahu apa yang terbaik buat kita saat itu. Kita kenyang, minta makan, tak bagilah. Allah bagi kita kasut, sebab kasutnya dah koyak. Bukan maknanya doa tadi sia-sia, tidak. Allah akan bagi, tetapi pemberian Allah tidak semestinya sama dengan yang diminta. Itu namanya ijabah. Adapun istijabah, yakni kemakbulan doa, Allah bagi sesuai, sama betul dengan apa permintaan. Nabi Zakaria tidak punya anak, minta anak, dibagi anak. Istijabah lah namanya. Nabiullah Ibrahim tidak punya anak, mohon anak, dibagi anak. Istijabah nama dia. Nabi Nuh AS berdoa supaya Allah hancur leburkan kaumnya. Karena sudah sekian ratus tahun berdakwah, tak juga mau menerimanya. Lalu Allah turunkan azab, tufan, mereka binasa. Allah telah berikan apa sesuai dengan apa yang diminta oleh Nuh alaihissalam. Maka doa Nabi Nuh namanya istijabah. Nabi Ayub alaihissalam sakit sudah sekian tahun. Sudah sangat lama Nabi Ayub menderita sakit. Sekian dasawarsa. Dasa 10 warsa tahun, maknanya sudah sekian dekat. Minta sembuh, minta sihat. Lalu Allah bagi kesihatan kepada Ayub alaihissalam. Doa Nabi Ayub istijabah. Jamaah suka yang mana? Allah ijabah atau istijabah? Suka yang mana? Suka di ijabah atau di istijabah? Dari segi martabat, dari segi darajat.
Mana makom seorang yang lebih tinggi? Orang yang doanya diistijabah oleh Allah atau orang yang doanya diijabah oleh Allah? Yang makomnya lebih tinggi? Ijabah atau istijabah? Kenapa istijabah? Kerana kalau istijabah maknanya kehendak makhluk itu sama dengan kehendak Allah. Keinginan makhluk sama dengan keinginan Allah. Di situ ada muwafaqah. Sebab itu bila muwafaqah, makom orang itu tinggi. Tidak semestinya bila orang itu istijabah kemudian jadi nabi. Bukan begitu. Para nabi memang mustajabah, istijabah, tapi tidak semua hamba yang Allah istijabahkan dia nabi. Betul? Jadi bayangkan kalau kita menginginkan sesuatu itu, Allah juga menginginkan, merestui dan meridhoi. Masya Allah, mandi sini ada muwafaqah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Muwafaqah tu maknanya persesuaian, keserasian, seiring sejalan, serasi, laksana pinang dibelah 8. Sungguh pun begitu, ijabah pun tak kalah pentingnya. Karena Allah sayang juga, walaupun makom orang itu belum setinggi mana. Kenapa Allah sayang orang yang Allah ijabah doanya? Ya, karena Allah pilihkan yang terbaik. Yang diminta oleh hamba tadi sebenarnya Allah tak suka. Jadi Allah kata, beginilah hambaku, apa yang kamu minta ini sebenarnya tak baik buat kamu. Tapi aku tahu karena kamu ni tak tahu bahawa itu tak baik, jadi kamu pun merayu-rayu sangat seolah-olah benda itu baik. Tak apa, aku bagi yang lebih baik bagi kamu. Allah sayang. Sebab itu bila kita berdoa pada Allah, jangan hanya tertumpu fikiran kita pada apa yang kita minta. Selagi tak dapat, kita pun tak kabulkanlah, tak makbul lah. Wah, dah macam-macam ai buat. Jangan baca surah Al-Baqarah. Jangan-jangan entah-entah sudah dimakabulkan oleh Allah yang lain yang kita tak minta. Tapi karena kita hanya minta itu, selagi yang kita minta tak dapat, kita merasakan yang doa kita, ya, jangan kekanak-kanakan begitulah dalam doa. Itu namanya sifat kekanak-kanakan. Anak kita, budak minta mainan tak bagi. Wah, macam-macam kita dah berikan. Kasut, baju, ni semua melakukan. Tapi masih selagi tak dapat diminta, dia kata tak apa. Itu mana doa kekanak-kanakan. Malu jadi orang mukmin puluhan tahun, doanya masih doa tadikah. Malu. Tidak boleh begitu. Itu ijabah. Ini disatakan berita baik di sini. Sangat-sangat luar biasa. Tidak harus ada orang yang kecewa dengan doa, tidak harus ada orang melepaskan doa, sebab Allah tidak pilih kasih, tidak pandang bulu. Tidak semestinya malam Jumaat. Tidak semestinya tak. Ketika orang sedang merasa dirinya lemah, dhaif, tadarruk, izharud du'fi, menzahirkan ketidakupayaan diri. Itu kata kunci dia. Rahsia berdoa ini, kemakbulan doa ini, bila kita berjaya menzahirkan ketidakmampuan diri di hadapan Allah. Semakin ikhlas kita, semakin berjaya kita menzahirkan ketidakmampuan diri untuk mendapatkan apa yang kita nakkan, lalu bergantung harap sepenuhnya kepada Dia yang Maha Kuasa. Ketika itulah doa menjadi makbul. Tak kiralah malam Jumaat ke, Saturday night ke. Lebih-lebih lagi bila ada faktor pembantunya. Masanya seperti malam terakhir. Tempatnya mungkin di Raudhah. Keadaan diri orang itu sedang dianiaya orang. Woi, macam-macam ni faktor pembantu dia. Woi, lagi cepat. Kan itu faktor pembantu ya, teraniaya. Sebab itu kalau sedang dianiaya, ditipu orang, jangan sedih. Bersyukurlah. Karena Allah sedang memberi peluang yang besar bagi kita untuk dikabulkan doa. Allah berpihak kepada orang yang teraniaya. Kenapa mesti sedih?
Allah berpihak kepada orang yang kena tipu, bukan kepada si penipu. Sepatutnya bangga sebenarnya, terima kasih ya Allah karena Allah. Tapi biasanya tidak kan. Yalah, itu percaya, hadis tu saya percaya, tapi walau bagaimanapun, ya sudahlah, kalau itu susah. Banyak tapi. Wahai dalam berakidah, la tafiyah. La tafiyah. Maksudnya apa? Baik. Kemudian yang contoh kedua, masih dalam da'i ini, lihat ayat yang lain. Surah Al-Qamar. Dalam surah Al-Qamar ada dua. Surah Al-Qamar ayat 6. Al-Qamar, surah yang ke 50. Surah yang ke-50. Ayat 6 dan ayat 8. Di situ ada dua ayat yang di situ ada kalimat da'i ini. Ayat yang ke-6 berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim fatawalla anhum yauma yad'ud da'i ila syai'in nukur. Fatawalla, lalu berpalinglah anhum dari mereka, yauma yad'ud da'i, pada hari menyeru, ad-da'i penyeru, ila syai'in kepada sesuatu, nukur yang di nukur yang diingkari, yang tidak disukai. Azablah maksudnya. Pada hari di mana ada penyeru yang menyeru kepada azab. Marilah masuk azab, masih masuk azab, mari kamu masuk azab, mari masuk neraka, mari kamu diseru untuk datang, diminta datang untuk diazab. Penyeru ini menyeru orang itu untuk segera datang menghadap untuk disiksa. Ayat 8 sama, di situ pun ada juga bunyi dia, khusya'an absaruhum muhti'ina. Saya bacakan di ayat 7. Khusya'an absaruhum yakhrujuna minal ajdathi ka'annahum jaradum muntashir. Dalam keadaan khusyuk, tunduk pandangan mereka. Ini orang-orang kafir. Yakhrujun, mereka keluar, minal ajdas, daripada kubur. Maknanya mereka berpindah daripada alam barzah ke alam akhirat dalam keadaan tunduk pandangan mereka, hina. Ka'annahum, seakan-akan mereka itu jarad, belalang. Jaradun, belalang. Muntashirun, muntashir, yang berterbangan, dilepaskan. Wallahu alam, hingga saat ini saya mencari terus terang, tapi belum jumpa penjelasan yang agak memuaskan. Dalam tafsir klasik semuanya, ayat ini tidak jelaskan panjang lebar, karena ayat dipanggil ayat sam'iyat. Kita disuruh meyakini dan mempercayai, beriman, itu sajalah. Tetapi tentulah keinginan kita untuk mengetahui tidak akan berhenti, sebab Allah Subhanahu wa taala menyamakan peristiwa gaib ini dengan peristiwa nyata di depan mata kita. Di sana ada wajhut tashbih, ada segi-segi, ada aspek persamaannya. Hari kebangkitan, berpindahnya manusia, khasnya orang kafir daripada alam barzah ke alam akhirat,
Allah samakan dengan belalang yang di ka'anna tu seakan-akan, ka'anna tu huruf tashbih. Pasti ada aspek persamaannya. Bila tidak ada wajhu tasbih, bagaimana mungkin Allah menyerupakan dua peristiwa yang berbeza? Yang satu peristiwa di alam gaib nanti, yang satu berada depan mata kita. So, apa persamaannya? Itulah yang sehingga hari ini cari belum ada. Ya, mungkin suatu saat ada sarjana menjelaskannya. Sebab yang menarik dalam Al-Quran ini, jemaah sekalian, bila ayat-ayat yang seperti ini, ada penyerupaan, ada tasbih. Jadi untuk memudahkan kita memahami peristiwa gaib tadi, Allah suruh memperhatikan peristiwa yang berlaku depan mata kita. Ka'anna, ka'anna. Kaf itu seperti, ka'anna itu seakan-akan. Jadi mesti ada segi persamaannya. Tapi dari sudut mana, itulah yang perlu dicari. Sangat menarik sebetulnya ayat seperti ini. Muhti'ina ila da'i. Mereka keluar itu tak ada yang perlahan-lahan, semua laju. Muhti'in itu laju, pantas bergerak. Muhti'in bersegera mungkin macam orang duduk dalam stadium, tiba-tiba dalam stadium tu ada rimau dilepaskan. Keluarnya tu. Itu namanya muhti'in. Tak ada yang selamba, perlahan le, tak ada. Relax bro. Wah, rimau tu dah. Tapi masih relax, tak ada. Muhti'ina ila da'i, mereka bersegera laju ila da'i, kepada si penyeru. Yaqulul kafirun, berkatalah orang kafir saat itu, hadza yaumun asir, inilah hari masa yang susah, sangat-sangat susah. Ada dua ayat dalam surah Al-Qamar 68. Di situ ada kalimat ad-da'i, yang keduanya yaknya dihazafkan. Walhal sepatutnya ad-da'i, penyeru, bukan yang berdoa ini. Baik, kedua-dua ayat ini cerita tentang adanya seruan, adanya penyeru yang menyeru, adanya pemanggil yang memanggil. Tentu ada yang kena panggil, yang dipanggil. Isi panggilan itu kepada yang dipanggil supaya segera datang ke suatu tempat untuk diberi balasan siksa. Si pemanggil memanggil yang dipanggil supaya mereka segera datang untuk menerima balasan siksa. Bukan pahala. Siksa neraka. Syai'in nukur tadi di atas. Syai'in nukur. Yang bawah pun orang kafir pun, ketika orang kafir ni yang dipanggil ni, yang dipanggil orang kafir, dia pun kata hadza yaumun asir. Hadza yaumun asir. Ini menunjukkan bahawa panggilan itu yakni panggilan supaya mereka segera menghadap untuk mendapatkan balasan siksa. Itu clue dia. Itu clue dia. Dari clue itu kita sudah boleh nampak kenapa, apa rahsia da'i yaknya dibuang. Kenapa tidak yauma yad'u da'i, tapi yad'u da'i. Da'i. Tadi tidak dibuangnya memberi makna apa? Tidak dibuang. Dihadzaf ya-nya tadi apa faedahnya, kaidah selama ini? Yufidud dawam, bal istimrar, daim, lazim, dawam. Ini bermakna ad-da'i, penyeru dalam kedua ayat tadi, ayat 8, ayat 6 dan ayat 8. Jadi menyeru kepada ila jazain, kepada balasan. Balasan lil, bagi siapa? Lil kafirin.
Dan balasan yang diserukan kepada si kafir ini, yakni balasan yang daimun la tahululah, balasan yang kekal, balasan yang tidak ada penamatnya. Bermakna siksaan yang diserukan kepada si kafir, diberitakan pada si kafir ini siksaan yang kekal abadi selama-lamanya. Kekal itu abadi, abadi itu selama-lamanya. Jadi kekal abadi selama-lamanya. Bukan hanya masuk neraka sejuta tahun kemudian bebas, bukan. Bukan masuk neraka 1 triliun tahun kemudian lepas, tidak. Bukan disiksa dalam neraka 1 sextillion tahun kemudian dikeluarkan neraka pun, tidak. Kekal abadi selama-lamanya. Ini bermakna kedua-dua ayat ini 6 dan 8 dalam surah Al-Qamar, seruan ini tidak ditujukan kepada mukminun asin. Tidak ditujukan pada mukmin yang derhaka, yang banyak dosa hingga matinya belum sempat bertaubat. Benar. Mukmin yang derhaka sebelum matinya tak sempat bertaubat, masuk neraka. Betul. Imannya bukan iman wajib, imannya iman aslul iman. Mukminnya disebut mukmin zalimun li nafsih. Amalnya merdudah. Di neraka, di akhirat, bila tidak sempat bertaubat sebelum matinya, yakni masuk neraka dahulu. Nasibnya di akhirat terselamat daripada kekal dalam neraka. Karena ia terselamat daripada kekal dalam neraka, kedua ayat ini, dai ini tidak ditujukan kepada mereka. Dua ayat ini hanya ditujukan kepada orang kafir yang akan membalasan yang bilantihain walang qita'in, tapi mustamirin daim. Kepada orang kafir yang akan menerima balasan yang berterusan, kekal, tidak ada penamatnya, tidak ada putus-putusnya. Sebab itulah dibuang. Jadi dari mana kita tahu mereka itu kekal, yang kekal abadi selama-lamanya? Yaknya dibuang adalah. Walaupun di situ tidak ada kalimat khalidin, tak ada kalimat abadan, tak ada kalimat. Baik, dalam kedua ayat ini 6 dan 8 ada tak terjemahan kekal? Dalam terjemahan ada? Ada Pak Aziz? Apa? Mana terjemahan yang ke-6? Macam mana bunyinya? Maka berpalinglah kamu dari mereka. Ingatlah hari ketika seorang penyeru, malaikat menyeru pada sesuatu yang tidak menyenangkan. Yang ayat 8? Mereka datang dengan cepat kepada penyeru itu. Orang-orang kafir berkata, ini adalah. Tengok, tidak ada pun kalimah kekal. Jadi macam mana kita nak mendapatkan maklumat adanya kekal itu? Ya kena tengok ngarapnya lah, bahasa ngarapnya. Tu dibuang ya tu ada tujuan. Sebab dari segi nahwu tak ada apa alasan nahwu. Kalau kita tanya nahwu, saya tak kata, boleh kan saya tak ada alasan. Tanya sorab pun tidak ada. Tapi ilmu balaghah, ya saya punya alasan tersendiri. Saya ingin memberitahu kepada si pembaca semuanya, ada sesuatu yang saya akan sampaikan tanpa perlu menggunakan kalimat, patah kata, kosa kata, tapi hanya perlu membuang satu huruf saja. Yang sepatutnya kalau tanya nahwu dan sorab tak payah dibuang. Asrarul hadfil ya fil asma'i, rahsia dihazafkannya huruf ya di dalam isim. Bukan ini isim ya, ini bukan apa? Bukan fi'il, ini isim ni. Isim. Baik, untuk membolehkan kita buat ada perbandingan, lihat surah Toha ayat 108. Di situ mungkin jadi terkejut pula. Supaya tak terkejut, saya beritahu.
Toha 108. Ada 108. Macam mana bunyinya ayat? Tolong baca sendiri ya, sebab ni tak perlu tulis-tulis, yang makutkan saja. Jadi dalam buku tu hanya isinya Toha sekian itu. Jadi belajarnya nanti apalah, aku hanya tulis angka je. Ya, Qurannya sebelah lah. Yauma idzi yattabi'una da. Ada tak ayatnya? Ada pula kat sini, alahai. Yattabi'una da'iyah. Da'i, ada itu ya. La iwajalah. Khasha'atil aswatu lirrahman. Fala tasma'u illa hamsa. Pada hari itu, ini cerita dunia ke akhirat ni ya? Agak-agak ayat ni. Di akhirat kelak. Pada hari itu, mereka mengikuti ad-da'iyah. Penyeru, ada yang menyeru, ada yang manggil. Semua ikut penyeru itu. La iwajalah. Tiada bengkok baginya. Maknanya semua penyeru itu, semua yang diseru memahami isi seruan. Di dunia ini banyak yang diseru tak memahami seruan. Bengkok aja. Karena maklum suara sampai kepadanya sudah banyak dibiaskan. Jadi tidak betul semua. Wa khasha'atil aswatu lirrahman. Dan semua suara tunduk lirrahman wa rahman. Tak ada siapa yang berani bercakap, bersuara dalam ayat lain kecuali selepas dapat izin daripada Allah. Kalaupun kamu mendengar suara, fala tasma'u, dan kamu tidak mendengar apa-apa illa hamsa, kecuali hamsa. Hamsa itu sebenarnya yakni suara kain baru, baju baru yang dipakai, yang kain dulu-dulu, kain sekarang mahal-mahal, tak bunyi. Kain kerah kan, kalau dipakai, macam mana bunyi dia? Ya itulah hamsa. Susah nak spelling. Macam mana nak spell bunyi kain yang dipakai yang itu namanya hamsa. Jadi tak jelas, dahlah perlahan tak jelas apa maksudnya. Itu hamsa. Tapi lagi sekali ini kain dulu-dulu, bukan kain sekarang mahal-mahal. Dulu Masya Allah, saya masih ingat, saya mengalami sendiri. Memang bunyi. Dan dengar bunyinya setahun sekali, yakni hari raya je. Sebab mak saya berpesan dan kita patuh, baju itu hanya untuk raya. Jadi kena lipat, kerana tidak ada iron, tak ada gosok dan sika, kena lipat, diletak bawah bantal, bawah tikar, lepas tu bantal. Jadi selama sebulan terhimpit dek itu, sampailah dibubur dengan akar apa yang wangi itu. Ada kan akar kayu yang wangi yang diletak apa kan. Dari itu hanya boleh dipakai masa raya. Sebelum raya tidak dibenarkan anaknya memakai baju itu. Wah, tajam bukan main kat sini ni. Lengan tu tajamnya. Tapi ada kepuasan sendiri rupanya. Sekarang saya dapat merasakan betapa nikmat berharganya memakai baju raya yang tak boleh dipakai, jangan dilihat pun tak boleh sebelum raya. Sebab sehari-harinya pakaian yang sangat sederhana. Jadi rupanya nikmat tu di situ. Nikmat tu yang bagus memang diberinya sikit-sikit. Kalau sekali harum malah tak nikmat. Anda makan selepas setengah kurang kan nikmat. Ini kalau makan sampai lebih-lebih tak nikmat. Oleh itu jemput 50 orang dan masak untuk 20 orang. InsyaAllah semua jemputan puas. Rasa alah puasnya. Alah dah sedap tapi dah habis. Pasti gitu. Ini jemput 20 orang, masak 100 orang semuanya. Lah saya dah minta maaf lah. Dah kenyang lah, penuh lah. Tak ada rasa nikmat. Jadi kalau nak merasakan nikmatnya, jemput 50 orang, masak untuk 20 orang. Pasti tetamu semuanya puas. Rasa sedap tapi sayang habis katanya. Ya sudah lah. Ya ikut Quran begitu.
Kenapa dalam ayat ini ya-nya disebut? Wah, ayat ini pun cerita akhirat juga. Surah Al-Qamar tadi pun cerita akhirat. Penyeru pada hari akhirat. Kiamat nanti bukan di dunia. Ini pun berlaku di akhirat juga. Macam mana sekarang jawapannya? Sudah sekian siri disampaikan, masih tak faham juga. Kenapa yang ini tadi kalau dihazafkan memberi makna istimrar, daim. Kalau tidak dihazafkan, kalau isbat maknanya intiha, ingkitok, tahawul. So apa maknanya ingkitok? Mana ingkitoknya? Mana itu yang pentingnya. Kenapa? Kenapanya tu? Memanglah untuk ingkitok, tapi apa ingkitoknya? Ingkitok tu ingkitok lah. Bukan saya mau terjemahan ingkitok tu apa. Kenapa ini? Pada hari mereka dinahiyah. Tidak berterusan. Maknanya seruan itu tidak terusan. Apa maknanya? Apa halnya? Dalam ayat ini ada ya-nya disebutkan, ya, karena seruan ini, si penyeru ini menyeru manusia untuk datang ila mauqifil hisab, bangun dari alam barzah, bangun dari alam kubur, pindah ke akhirat. Mereka diseru oleh penyeru untuk datang ke tempat hisab. Datang ke tempat hisab. Ditunjukkan, mari hisab. Setelah dihisab, dan ingat, berada di makom hisab, di manzil hisab, kekal atau sementara? Sementara. Di akhirat ini ada manzil-manzil, ya mas sekalian, stesen-stesen yang perlu dilalui. Satu di antara stesen yang perlu dilalui yakni manzil hisab. Hisab seorang. Lepas hisab, habis hisab, teruskan perjalanan. Mungkin dengan menerima rekod amalan. Manzil keduanya mungkin sirat, mungkin di neraka, dan sudah ke surga. Kerana manzil hisab, masa hisab itu hanya sementara, kan? Bukan kekal di akhirat, bukan kekal di hisab. Orang itu kekal dalam hisab. Ya, dia beruntunglah daripada kekal di neraka. Sekurangnya kekal hisabnya, bukan kekal azabnya. Jadi karena hisab itu manzil yang tidak kekal, laisal hisab mauqifun daim. Hisab bukan tempat persinggahan yang kekal, walahu zamanun muhaddad, dan ia ada masa yang ditentukan, kan? Yantahi indahu, yang akan berakhir, yang selepasnya iman neraka wa imam syur. Maka adai dalam ayat ini yaknya di kan? Itu menunjukkan yang ini cerita tidak kekal peristiwa itu. Sebab ini peristiwa hisab. Berbeza ayat yang Qamar tadi 6-8. 6 dan 8 itu panggilan penyeru pada kaum kafir untuk masuk neraka, dan masuk neraka mereka. Sebab itu yaknya dihadzaf. Ada nampak? Ada nampak. Itu rahsia dia. Jadi tidak boleh diusik walaupun satu huruf. Itu yang perlu disanjatakan. Bila katalah yang tidak ada ayat dibubuh ya, yang ada ayat dibuang ya, Quran menjadi hancur. Mudah dikesan. Ramai orang yang dapat mengesannya. Quran ini sudah dipalsukan. Sudah dipalsukan. Ini tak sepatutnya di sini ni dibuang ya-nya. Ini sepatutnya ada ya. Sepatutnya ini tidak ada ya. Kenapa ada? Ramai orang sekarang yang boleh mengesannya walaupun hanya menambah atau mengurangi satu. Ya, mungkin bagi tahu orang awam, mungkin baru tahu Quran ini dipasukan karena 10 ayat hilang. Itu kita baru tahulah. Wah, Tuan Pengarah Jakim, Quran ini sudah dipasukan sebab muka surat 20 tak ada. Itu kita tahulah. Kalau hilangnya satu muka, kita tahu. Kalau ada tokoh tambah satu surah, kita tahu. Ada surah baru namanya. Ada surah baru ini tiba-tiba. Surah apa namanya? Bila penambahannya satu surah, kita dapat mengesannya. Tapi bayangkan kalau penambahannya hanya satu huruf atau dibuang satu huruf pada tempat yang kita tak terfikir. Macam mana nak? Tapi jangan khawatir.
Umat Islam hari ini boleh mengesannya sekelip mata jika sekiranya ada penambahan huruf pada tempat yang tidak sepatutnya, atau ada pengurangan pada tempat yang sepatutnya tidak ada. Jadi tidak payah khawatir. Ada ramai sarjana kita mengetahui, termasuk kita sekarang pun sudah bercuba memahaminya, sudah sedikit memahaminya. Jadi tak perlu risau tak perlu ini baru tak ada baris pun sudah report ke JAKIM, malu lah. Ya Takim, ini tulis surat sebab surah Al-Aqwal ni baris tak ada, membingungkan. Alahai, baru keluar Al-Wahad ada baris dah buat tulis surat ke JAKIM, kata membingungkan. Ya salah sendiri, kenapa bingung baru tak ada baris pun bingung. Tak boleh kena belajar lebih. Wallahu a'lam. Barakallahu wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.